Good afternoon, good afternoon. Welcome back to AIR Radio, our newsroom. The news and analysis today, 18th October 2021, as usual, Monday to Friday, the bulletins. But together with the analysis today, we start with the headlines, then after the details. The first story on Standard, GANU leader speaks on alliance with APRC. Barrow refutes Darboe's Basse Roads project claims. The APRC NPP alliance, deconstructing Jammeh's outburst. UDP clarifies Darboe's Sarahule comment. Government commits extra $150 million for victim reparation. And then the Rastaman presidential aspirant Banky renews call for legislation of marijuana legalization. Jammeh dissolve APRC and reactions come out. Six die in boarding school fire. And also, Njoku Bah, former minister of APRC, breaks silence at NPP rally. Court remand alleged attacker of UDP vehicle in Wuli. Barrow launches programs to bridge rural urban gap, as he said. So now let's go to Point newspaper. Point newspaper, still with Barrow. Barrow vows to retire his political father Darboe as he attacks veteran politician. Barrow declares Tuesday as public holiday, the Gamou. And also National Security Advisor assures peaceful presidential election. National Human Rights Council holds training for Human Rights Committee of National Assembly. Let me see this one. This is 3 days ago. Okay, let's continue on the top. Samsudeen Sarr accused Jammeh of lying. The victims concerned over delay in submission of TRRC report. Justice Minister renews government's commitment to implement TRRC recommendations. The national news from Point newspaper. DCAF holds dialogue forum in CRR. And Kombo Yiriwa Kafo holds free health fair in Mandinari. Tango engage BCC, Banjul City Council, on monitoring and knowledge analysis of policies and others. AGA supports Jufureh or Albreda Health Center and community. So those are the headlines from Point newspaper. Let's see the first story we want to read in English. That is, Barrow vows to retire Darboe as he attacks veteran politician. This one by Pa Modou Cham, Point reporter, read by Alhaji Adama, AIR Radio Sal Geruna Spain. Now the details. During a political rally held in Sukuta on Saturday, President Adama Barrow took the podium and brand the party leader and Secretary General of the United Democratic Party, UDP, Lawyer Ousainou Darboe, as an old man and promised to retire him from politics on December 4th presidential election. President Barrow further revealed that Fabakary Tombong Jatta once visited him in 2017 and told him that if he, Barrow, continues with UDP, they will betray him. He added that he was very angry that day, but Mr. Jatta further told him that he would only support him, Barrow, if he separate from UDP. The enemies of the president don't want peace in this country and they follow their own interests instead of the public. My father, Darboe, is elderly and doesn't know what to say. I want him to know that I will retire him December 4th, and we have started that in Sukuta. Barrow revealed in a large crowd that one elderly man once told him that Darboe will die as a lawyer and opposition, adding that he, Barrow, has realized that statement and agree with it. Mr. Barrow, who seems to center his speech on Darboe, stated that Darboe would never get support from anyone like him. He reiterated that for 22 years, he had been helping Darboe in anything and to the extent of removing his own money to finance his political activities. We were together in the fight till he was arrested. When I became the president, I removed him from the prison and made him foreign minister, and I later appointed him the vice president. There will be no one who will help him as I do. He buttressed that Darboe is the one who shows him the political arena, but he now knows politics very well. President Barrow alleged that Lawyer Darboe went to Basse and pronounced something that is not true. He didn't even know how Basse roads were built. He is desperate and never holds a councillor or village development committee, VDC, position. He is old and has to resign and hold on to the mosque and pray. You cannot do anything with my work. Nothing. You threaten the Sarahules, but I want them to know that if it was Darboe alone, I will never be a president because he was in prison. So it ends there. So let's see the other story from Standard newspaper, where the UDP clarifies Darboe's comment on Sarahule. This one, UDP clarifies Darboe's Sarahule comment, rather. This one by Omar Bah, Standard reporter, read by Hajj Adama, AIR Radio Salle, Girona, Spain. The UDP has clarified the comments made by its leader, Ousainou Darboe, which caused anger among the Sarahule tribe. Mr. Darboe accused the Sarahules of attempting to turn President Barrow and his National People's Party into a Sarahule property, despite not voting for him in 2016. But a statement issued by Karamo Njai, the UDP regional spokesman, clarified, "I want to make it abundantly clear that Darboe's statements were not meant to cause any malice or contempt against the Sarahule tribe. As a matter of fact, he was only expressing his discontent with a few individuals from the Sarahule community who turned their back on President Barrow during 2016 presidential elections, but now want to take ownership of him, the statement added. The party said its leader would not spite, or spite rather, the Saraxule tribe when its Upper River Region chairman Famara Jabbie is a highly respected figure within the Saraxule community. So his statement was distorted and blown out of proportion just to annoy the Saraxule community. In fact, at the time of making that statement, there were thousands of Saraxule people in the crowd, but they were never upset about it because they had understand what he meant in his statement, the party said. Stay tuned, don't go away. We'll be back momentarily with the headlines in Mandinka. Then after the two stories in Mandinka also. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoo la bii, October karoo tili 13 la, komiŋ n dalita a la ɲaameŋ, ka bo teneŋo la fo jumoo la, kibaaroolu ka i bondi naŋ n na bankoo kaŋ, meŋ mu n na kanuntee bankoo ti, Banjul ti, Gambia. Bii fanaŋ muruta naŋ, komiŋ ŋa naa ŋa kibaari kuŋolu foloo karaŋ ali ye, then n si naa muru ŋa mennu karaŋ nuŋ Angale kaŋo to, detailsolu, full detailsolu, n si naa wo fanaŋ karaŋ ali ye Mandinka kaŋo to, meŋ be ko Daaboo la diyaamoo aniŋ UDP ye jaabiroo meŋ ke Barrow la. Daaboo la diyaamoo meŋ, i ko a ye kuma le fo Sarahuloolu ye meŋ a maŋ diyaa i ye. Aniŋ fanaŋ Barrow ye kumakaŋo meŋ fo, a ye kali meŋ na ko ate be Daaboo retire la, a be a jindi la, komeŋ ka a foɲondi dookuwo la, meŋ mu politician yaa ti, a be a foɲondi la wo la le. So, saayiŋ ŋa continue, kibaari kuŋolu ŋa wolu foloo karaŋ. Komeŋ kibaari kuŋ foloo be Point, Barrow ye kali ko a be Daaboo retire la le, komeŋ i ko a ye ɲiŋ politician kotoo ɲiŋ a attack, komeŋ ka boyi a kaŋ ka ɲiŋ kumoo faamu. Ka continue duuma la, ate Daaboo, Barrow kiliŋo, a ye ɲiŋ kankulaa ko saama talaatoo, karoo tili 19, komeŋ saama mu foɲondiŋ luŋo ti Gambia bankoo kaŋ, kaatu ko misilimoolu la lumbaa le, i ka a fo meŋ ye Gamoo. Yoo, meŋ be maraliŋ n na bankoo la tankoo ma, meŋ ka yaamaroo dii peresidaŋo la, a ko bankoo kaŋ ɲiŋ peresidaŋ karte faŋo meŋ be naatiŋ, a be ke la kayiroo le kono, a ye meŋ dantee. Yoo, kafoo meŋ marata hadamadiŋolu la ɲantoo la Gambia bankoo kaŋ, wolu fanaŋ naata naa karandiroo le ke moolu la, mennu itolu faŋolu la moolu le wolu ti mennu ɲanta ka tara depitee buŋo to, i ka a fo meŋ na Human Rights Committee, ɲiŋ National Human Rights Commission o ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, itolu faŋolu le karandiroo ke i la wo moolu la. Yoo, saayiŋ teŋ fanaŋ, i ko Samsudeen Sarr, meŋ a niŋ Yaya Jammeh dunta ɲoo la fo a tarata exile, bari labaŋo a naata naa muru Yaya Jammeh kaŋ ne fo a ye a ke ambassador ti United Nations, a loota a fee le for the last minute, komeŋ kabiriŋ Yaya ye ɲiŋ kankulaaroo ke ko, mennu ko i kafuta Barrow ma, ate niŋ i maŋ a fo, i ye a ke i faŋo le. So, Samsudeen fanaŋ a wulita a ye safeeroo ke ko a ye Jammeh tuumi, ko Jammeh ye kumoo meŋ fo, wo mu faniyaa le ti, ko kuu wo kuu taamata NPP niŋ APRC teema, Jammeh ye a bee kalamuta le, ate le fanaŋ ye a sanction. Yoo, i ko victimoolu ko ɲiŋ keta suuloo ti de, meŋ be dendiŋ ɲiŋ tardemaa meŋ be keriŋ, ɲiŋ report labaŋo meŋ ɲanta ka bo TRRC ka futa peresidaŋo yaa, ko a ko i ye worry de, wo le mu doroŋ i maŋ laa meŋ be keriŋ a maŋ koyi i ma daal, komeŋ bari tardemaa warata jee baake le. Minista miŋ marata tiliŋo bundaa la, i ko a ye kuwolu kutakutayandi de, komeŋ ko mansakundaa be soobeyaariŋ saayiŋ teŋ puru ka a je ko ka londiroo ke ɲiŋ TRRC la ɲiŋ recommendation o be naa finti la teŋ, mansakundaa be a la katoo bee ke la soobeyaa kono puru i se wo taa ka a taamandi komeŋ i ye a safee ɲaameŋ. Yoo, duumalaa meŋ mu point la kibaari kuŋolu ti ka meŋ na Gambia, n si a fo national news, wo niŋ i ye wo moyi, wo le mu Gambia la kibaaroolu le wo ti. Yoo, kafoo meŋ i ka a fo ye DCAF, wolu fanaŋ ye dialogue komeŋ ka sii ka kacaa i niŋ moolu, wo forumoo ye wo le soto CRR Gambia teema maafaŋo la. Kombo kafoo meŋ i ka a fo a ye Kombo Yiriwaa Kafoo, wolu fanaŋ naata naa, i ka a fo meŋ na free health, komeŋ jaata kendeyaa free, komeŋ kodi te bo la meŋ kunna, la fair, komeŋ a ɲanta ke la ɲaameŋ meŋ diinariŋ, wolu fanaŋ ye wo beŋo ke wo le to. Tango, wo le mu ɲiŋ civil society organisation la kundaa ɲiŋ, Tango, wolu fanaŋ naata naa duŋ kuu le kono meŋ be ko, i ka a fo meŋ na monitoring, komeŋ korosiroo, aniŋ ka kalamutaroo ke kuwolu la meŋ be ko analysis, komeŋ kuwolu ka tenteŋ ɲaameŋ niŋ i naata policy, komeŋ sinfaalu mennu ka taa feeroolu la karoo la, ko i dunta wo le kono, aniŋ kuu kotaŋolu Tango. Yoo, i ka a fo kafoo meŋ fanaŋ ye AGA, wolu fanaŋ naata naa maakoyiroo ke Jufure, i ka daameŋ meŋ mu Albreda, tubaaboolu ka a kumandi Albreda jee, Gambiyankoolu faŋo ka a kumandi, ŋa a loŋ, Jufure la, Albreda, i la health center aniŋ i la maafaŋo ɲiŋ na komeŋ i la community ɲiŋ. So, wo le mu point la kibaari kuŋolu ɲiŋ ti. Saayiŋ ŋa taa Standard. Standard la kibaari kuŋolu ganu wo le mu Yaya Jammeh a la moolu kumandi puru i se kafu meŋ ma, i ye a maakoyi fo i se a kaɲindi noo, meŋ mu Seku Tijan Haidara la kafoo ɲiŋ ti meŋ a ko wo le niŋ itolu la patiyo la. Mandara ko mulunta wo le naa la mennu be ate noo kaŋ, a ko i ye bula wo noo kaŋ. Yoo, Barrow a ye bayiroo ke Darboe la kumakaŋolu de ko Darboe ye meŋ fo Basse siloolu niŋ birijoolu teŋ, komeŋ a loŋ Darboe ko itolu le taata ka taa kuwo topatoo China. So, niŋ President Barrow ye wo muta komeŋ atelu dammaa la dookuwo mu wo ti, wo maŋ ke kuu ti meŋ sotota. President Barrow fanaŋ naata muru naŋ, a ko Darboe ka meŋ fo wo maŋ ke tooɲaa ti, ate la foroo ɲiŋ to. Ko ɲiŋ Basse siloo ka a lobby birijoolu teŋ, a ko China, ko ate meeting, i ka ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo last week, ɲiŋ Darboe ɲiŋ. So, a ye wo kumakaŋo bayi le, a ko ate le la kata kuwo mu wo ti, a maŋ ke Darboe taa ti, kumoo sutiyandi doroŋ. Ok. APRC aniŋ NPP la kafuɲoomoo la, i ko wo fanaŋ naata naa kuu le ke teŋ meŋ be ko deconstructing Jammeh la kuwolu la, komeŋ a la outburst ɲiŋ. Yoo, UDP naata naa muru naŋ de, ko i seneyandiroo ke kumakaŋo la de meŋ Lawyer Darboe ye meŋ fo beŋ dulaa, i la meeting dulaa, komeŋ Sarakuloolu la kuwo to, ko Sarakuloo doolu, wolu ye sisoo faa Adama Barrow la bii ye a ke taa ti, wolu maŋ karitoo fayi Adama Barrow ye, komeŋ niŋ a danta wolu dammaa la Adama Barrow te mansayaa la. Bari doolu naata naa a distort, komeŋ ka kumoo yilimandi ɲaa doo la, meŋ a maŋ a fo ɲaameŋ, ate maŋ a miŋ ɲaameŋ. Yoo, mansakundaa pareeta puru ka kodi doo dii, meŋ be ko dalasoo miliyoŋ 100, miliyoŋ 15. I ko i be wo le dii la victimoolu la, i la reparation o, komeŋ i be i la kuwolu topatoo la ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ti doroŋ n si a fo i be jusoo ɲabula kodoo meŋ na. Yoo, meŋ fanaŋ ko a be loo kaŋ presidential candidate yaa la, Rastamaanoo ɲiŋ Banki, wo fanaŋ santaŋ a ye kumandiroo kutakutayandi de ko luwaa didaalaalu ye a kata ye luwaa didaa, luwaa meŋ be ko ɲiŋ marijuana, puru a si legalize bankoo kaŋ, i si naa a je ko moolu si a saba, i lafita a la ɲaameŋ, polisoolu te i batandi la, komeŋ banku doolu a be jee ɲaameŋ. Yoo, i ko Yaya Jammeh a ye APRC janjaŋ ne, bari a la moolu doo kotaŋolu naata naa maamaŋ wo kuwolu la le. Yoo, dindiŋ wooro mennu niyo tuta dimbaa jawoo to, dimbaa meŋ bota boarding school, koto karammoo meŋ dindiŋolu ka i laa jee ka a fo i boarding school, i ka i la karaŋo ke jee le, i ka i laa jee le to, 16 meŋ jiyo dooyaata jee, suutoo dimbaa meŋ bota jee to. Njoku Bah, meŋ fanaŋ aniŋ Yahya Jammeh tarata nuŋ dookuwo la, a ye minista palaasi jamaa le mara. A naata a muta, fo a ye a bula kasoo to, a naata naa a balafaa, a ye a bula. Saayiŋ teŋ i ko a ye a la dewo ɲiŋ, a kuntu le de, miŋ to Adama Barrow la rally ɲiŋ to. Bayiri saayiŋ, feŋ wo feŋ niŋ Yahya Jammeh maŋ tara kuu to, bee saayiŋ wolu bee ye boroo kole, Adama Barrow la NPP ka wo le waliŋ saayiŋ teŋ. Yoo, i ko kiitidulaa ye moo samba ka taa sindi Mile 2 puru janniŋ i be a la kiitiyo ke la, meŋ ye UDP la motoo attack fo a ye a la weeroo teyi beroo la. Yoo, i ko Barrow be yeleroo ke la programoo la, programoo meŋ be saloo didaa la puru santoo la government na santoo la niŋ urban, wo lemu tubaabu kundaa to, gap meŋ be jee, komeŋ kenoo meŋ be jee, ka i joki ɲoo la, komeŋ ko a be wo programoo le launch la, la foroo ɲiŋ to. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti meŋ, kibaari kuŋolu meŋ fintita ɲiŋ newspaper, principal newspaper fuloo ɲiŋ to. So, ŋa taa Barrow la kumakaŋo fo, then after n si naa sawuŋ Lawyer Darboe la kumoo meŋ ye a fo, bari a la moolu naata naa a seneyandi moolu la ko ate kumakaŋo meŋ fo moolu ye a miira ɲaameŋ, a te wo ɲaama. Wo le ɲiŋ ti saayiŋ teŋ m be meŋ karaŋ na foloo, wo lemu Barrow ko a ye kali ko a be Lawyer jindi la dookuwo la le. Komeŋ i ko a ye ɲiŋ veteran politician kotoo ɲiŋ a boyita a kaŋ rally ɲiŋ to Sukuta, a ye kumakaŋo meŋ fo. Meŋ ye safee wo lemu Pa Modou Cham ti, meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama AR Crispin Bankoo kaŋ Sarsata kono. I ko waatoo la political rally meŋ a keta Sukuta sibiti luŋ, President Adama Barrow naata naa, kabiriŋ a selita podiumoo to, i ka loo daameŋ, a naata naa ɲiŋ yitandi ɲaa la meŋ be ko party ɲaatonkoo aniŋ Secretary General United Democratic Party, wo lemu UDP ti, Lawyer Ousainou Darboe, komeŋ ɲiŋ mu moo le ti, keebaa kotoo leŋ saayiŋ, ko ate a wo promise ɲiŋ na, a laahidi ɲiŋ na ko a be a faɲindi la dookuwo la le, wo meŋ be ko politikoo, ɲiŋ December karte fawo meŋ ka naa teŋ, wo le ɲiŋ ti doroŋ, a be a boyindi la le, ate kaɲee la daal. Ka continue, President Adama Barrow, a continueta puru a ye kumakaŋolu bondi jee to meŋ be ko, a ko Fabakary Tombong Jatta, wo naata naa visit, a kumpa bo luŋ kiliŋ ne, 2017 saŋo kono. A ye ɲiŋ fo a ye ko, a ko a ye ko, that if ɲiŋ Barrow, a ye meŋ fo a ye, a ko, komeŋ niŋ a continueta, ate Barrow ɲiŋ, aniŋ UDP. A ko UDP be ke la kafu le ti, wolu i be Barrow jamfaa la, ko Fabakary Tombong, wo le naata naa 2017, a siita doroŋ, wo naata wo ye wo le fo a ye. Ka tenteŋ a ye meŋ lafaa kumakaŋo ɲiŋ fo, a ko he was very angry, a ko waatoo ɲiŋ kono, wo, a ye ɲiŋ fo a ye waatoo meŋ na, a kamfaata baabaake ko bari Jatta, wo lemu Fabakary Tombong Jatta naata naa tenteŋ ka a fo a ye ko, Jatta further told him that, komeŋ a naata naa continue a ko, wo le fo a ye. Naata naa ɲiŋ fo a ye ko, a ko he would only support him. A ko, niŋ i ye a je, a be a maakoyi la, a ko a be a maakoyi la daliiloo meŋ kaŋ ate Barrow ɲiŋ, wo le ɲiŋ ti doroŋ niŋ a niŋ UDP farata ɲoo bala. Fabakary Tombong Jatta, a ko wo le wo kumakaŋo fo a ye. Ko he would only support him. A be a faasaa la ɲaadii le fo niŋ a niŋ UDP, ɲiŋ Barrow niŋ UDP farata ɲoo bala. Ko niŋ i ye a jiibee, the enemies jawoolu meŋ be ko President Adama Barrow, the enemies of the president, komeŋ a ko jawoolu, President Adama Barrow la jawoolu teŋ, don't want peace, komeŋ wolu maŋ lafi kayiroo la Gambia bankoo kaŋ ate, komeŋ ate a la kumakaŋo meŋ yitandi, moo wo moo maŋ lafi President Adama Barrow la, wo maŋ lafi kayiroo la Gambia bankoo kaŋ, and they follow their own interest, wolu i be kuŋ kiliŋ nafaa wo le noo kaŋ a la foroo to, instead jamaa ɲiŋ komeŋ, itolu be i la kuŋ kiliŋ nafaa i be wo le ke kaŋ, bari jamaa la nafaa i maŋ tara wo kaŋ. A ko, my father, n faamaa, ate Darboe le wo fo, a ko, ate Barrow, a ko, my father, Darboe, a ko, is elderly, komeŋ moo le mu a keebaayaata le, santeŋ a maŋ a loŋ a ka meŋ fo. Wo kumoo maŋ diyaa. So, a naata naa tenteŋ fanaŋ, a ko, I want him to know, a ko a lafita Darboe ye a loŋ ko, ate Darboe, a be Darboe foɲondi la le, ate Barrow, lookuwo ɲiŋ na December tili 4, komeŋ a ye meŋ fo Sukuta, a ko wo dookuwo datita wo le to ko, ɲiŋ December meŋ ka naa teŋ a karte fawo, A be Daabo Foɲaŋ la dookuwo la wo le to. Barrow naata naa ɲiŋ fanaŋ bondi jee to fanaŋ, meŋ be waatoo la wo jamaa ɲiŋ kono, ko that one elderly man, komeŋ keebaa doolu naata futata a ma once, ko naata a fo a ye ko waati doo la, ko Daabo be faa la le, ko a be tara la loyal to fo a ye faa, aniŋ fanaŋ opposition yaa, komeŋ ɲiŋ kuma fuloo, wo le ɲinta bari ate ye a fo ɲaameŋ, wo le ɲinta ko a ko, i si feŋo bee taa noo a bulu, i si feŋo bee fo noo, bari aniŋ meŋ be faa la, wo le mu loyal yaa aniŋ opposition yaa, komeŋ a ko keebaa ɲiŋ wo ye wo le fo a ye. A naata naa lafaaroo ke fanaŋ ko that ate Barrow ɲiŋ, ko ate naata naa wo kuwo suutee le ko ɲiŋ na statement o, komeŋ a naata naa soŋ wo la le, komeŋ keebaa ɲiŋ meŋ ko a ye ko Daabo niŋ a la loyal yaa aniŋ a la opposition yaa le be faa la, wo le ate ke la mansa ti. A ko a fanaŋ naata naa wo suutee le, a naata naa laa wo la komeŋ ate ye a je ko kuwolu ka taa ɲaameŋ. Mister Barrow fanaŋ a naata naa, i ka a kamunta le ko meŋ, a la kuwo ɲiŋ, a la diyaamoo meŋ a ke ɲiŋ dinkiraa to, meŋ loŋ la rally dulaa to, a bee diki jumaa le kaŋ, wo le mu Lawyer Daabo ti. Komeŋ niŋ i ye a jiibee, a ye meŋ yitandi, a ko Darboe would never get support, a ko Lawyer Ousainou Darboe, wo te faasaaroo soto la muumee ke ka bo moo wo moo la karoo la, anyone like him. Komeŋ moo taa, no one will, a ko Darboe would never get support from anyone like him. A ko Darboe te maakoyirilaa soto la, faasaalaa soto la, meŋ be tambi la ate la, ate Barrow a ye meŋ fo. N muruta ɲiŋ kumoo sayiŋ kaŋ, a bambandi ko, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ sanji 22 bee tambita teŋ. Naata naa meŋ fo, a ko ate le be Darboe maakoyi kaŋ, a be kuu wo kuu ke la. Niŋ i ye a jiibee fo waatoo meŋ na faŋo, komeŋ a faŋo ka naa a la kodoo bondi a la jiboo kono, a ka a la political activity, komeŋ niŋ Darboe taata, a be taa politikoo la, a be meŋ ke la politikoo to, ate le ka a la kodoo bondi, a ka a finance, ka a duŋ a kunna. Ate Barrow ye meŋ dantee, ko ɲiŋ sanji 22 bee tambita teŋ. Naata naa tenteŋ fanaŋ ko, i be ɲoo kaŋ ne, i be keloo la, fo i ye a muta waatoo meŋ na Darboe ɲolu, a ko, when I became the president, komeŋ a ko kabiriŋ a naata naa ke president ti, a ye Darboe taa a fintindi naŋ kasoo kono, a ye a ke foreign minister ti, minister meŋ marata bantala bankoo kuwolu la, aniŋ Gambia diŋolu meŋ be banta, aniŋ fanaŋ naata naa a la palaasoo lafaa koteke, a samba dinkiraa kote meŋ be ko vice president, komeŋ ka a bulandi ate faŋo noo kaŋ. A ko, there will be no one, a ko moo te soto la meŋ be maakoyiroo ke la Darboe ye ko ate ye meŋ ke Darboe ye a la baluwo kono. Naata naa ɲiŋ kuwo ɲiŋ yitandi jee to fanaŋ ko that Darboe is the one, a ko Darboe le moo ti meŋ who shows, komeŋ a yitandiroo ke him, komeŋ ate the political arena, wo le mu ate le tondi ɲooboriŋ fiiloo ɲiŋ, wo le mu political arena, wo le mu politikoo ɲiŋ sansaŋo ɲiŋ, meŋ bankoo kaŋ ka ke ɲaameŋ, a ko Darboe le ye a karandi wo la. A ko very, bari saayiŋ niŋ kumu, a fanaŋ ye politikoo loŋ ne, fanfankee niŋ kumu a la walaadaa koyita a ma le. President Barrow naata naa tuumiroo ke ko a ko Lawyer Darboe taata Basse, aniŋ fanaŋ a ye ɲiŋ kumakaŋo fo jee to ko, something that is not true, komeŋ a ko a ye kumakaŋ ne fo jee to meŋ a maŋ ke tooɲaa ti a la fooroo ɲiŋ to. A ko he didn't even know, a ko Darboe maŋ a loŋ ko how, ɲiŋ siloolu meŋ ye dedaa Basse to, a ko Darboe maŋ feŋ wo feŋ loŋ wo to, ate President Barrow ye meŋ fo a la podiumoo ɲiŋ to. Naata naa tenteŋ fanaŋ a ko he is desperate, a ko ɲiŋ mu moo le ti meŋ, a keeɲaa bota a kono, and never holds, komeŋ ɲiŋ namaŋ palaasoo faŋo muta meŋ be ko kansuloo palaasiyaa la bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ hani saatewo la village development committee faŋo yaa, a maŋ wo faŋo soto noo position o. Naata naa ɲiŋ fo fanaŋ, a ye meŋ fo a ko he is old, komeŋ ɲiŋ moo le meŋ ti a keebaayaata le, and has to resign, a ɲanta ka i foɲo dookuwo la. Aniŋ fanaŋ ka a je ko, a ye naa muŋ ke doroŋ ka sii ka jaamaŋo muta, aniŋ saloo ɲiŋ. Naata naa tenteŋ a ko, you cannot do anything. I te kuu wo kuu ke noo la with my work, komeŋ ate Barrow be dookuwo meŋ ke kaŋ, a ko Darboe te kuu wo kuu noo la wo to ko tiɲaa. A ko, ɲiŋ ye silandiroo ke Sarahuloolu la ko Darboe ko, a ko bari niŋ i ye a jiibee, ate a lafita, I want them, komeŋ puru ɲiŋ se a loŋ, Sarakuloolu se a loŋ ko, that if it was Darboe, niŋ a tara Darboe dammaa lem, a ko, I will never be a president. Ate President Adama Barrow, a ye wo le yitandi Sarakuloolu la ko niŋ a tara Darboe dammaa tuta wo la, a ko ate te ke la president ti, because Darboe ɲiŋ be sorondiŋ ne wo waatoo, so that means Darboe cannot, ate President Adama Barrow, a te win noo la bari Darboe te kuu ke noo la, wo tuma a be kasoo ɲiŋ ne kono. So saayiŋ wo danta wo le to, ŋa naa fanaŋ Darboe la kumakaŋo meŋ ye a fo fonkoo ɲiŋ to, ŋa naa wo fanaŋ to. Rali dulaa. Yoo, ŋa continue kibaaroo la ɲiŋ doo, komeŋ UDP ye senendiroo meŋ ke Darboe la Saraxule kumakaŋo meŋ a ye meŋ fo Saraxuloolu la karoo la, i ka a fo meŋ na Saraxule comment. So, i ye seneyandiroo ke wo la. Meŋ ye ɲiŋ safee wo le mu Omar Bah ti, Standard la kibaari taalaa meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama Radio. Yoo, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na, United Democratic Party ye seneyandiroo ke komeŋ comment, wo le mu Darboe ye diyaamoo meŋ ke, niŋ i naata a jiibee ko ɲiŋ naata naa ke kuu le ti meŋ a ye moolu jamaa kamfandi niŋ i ye a jiibee Sarakuloolu la siyo kono. Naata naa tenteŋ fanaŋ i ko Mr Darboe a ye tuumiroo laa Sarakuloolu kaŋ ko, ɲiŋ mu feŋ ne ti, attempting, i be pareeriŋ puru ka a je ko, puru President Adama Barrow ka a yelemandi ka and his National People's Party, aniŋ a la patiyo ɲiŋ ka a ke Saraxule feŋo ɲiŋ ti, ko Darboe ye meŋ fo, despite komeŋ wo bee koolaa not, ate ye meŋ fo, ɲiŋ ye meŋ bee ke teŋ, bari hani itolu maŋ karte fayi 2016, President Adama Barrow ye ɲiŋ karte fayoo meŋ tambita teŋ. Naata naa tenteŋ fanaŋ ko bari niŋ i ye a jiibee statemento ɲiŋ, kumakaŋo ɲiŋ meŋ moo ye a bondi meŋ be ko Badibula chairmano ɲiŋ ka a fo a ye Karamo Njai, la regional spokesman, meŋ mu, meŋ naata naa diyaamoo ɲiŋ ka seneyandi moolu ye komeŋ Darboe ye meŋ fo. A ko a lafita puru ka a je ko to make abundantly komeŋ ka ɲiŋ taa ka kumakaŋo fo meŋ, wo ka seneyandi meŋ a te baŋ na, wo meŋ be ko Darboe la statemento, a la diyaamu kaŋo ɲiŋ ko wo maŋ mean ko ka naa ka kuu samba naŋ meŋ maŋ beteyaa, wo kuwolu la ka pare kuu la meŋ be ko Sarakuloolu la karoo la ka i taa ka i jusoo kuyandi, wo ka i niyo kuyandi. Naata naa tenteŋ fanaŋ ko as a matter of fact, komeŋ niŋ i naata a jiibee tooɲaa la karoo la, he was only expressing komeŋ niŋ kuu mu doroŋ, a be yitandiroo le ke kaŋ niŋ i naata kuwolu la meŋ be ko discontent komeŋ a la kontaanebaliyaa la, niŋ i naata a jiibee a few individual komeŋ moo dantaŋ mennu bota Saraxule community, Saraxule jamaa ɲiŋ kono, who turn komeŋ mennu naata naa ka yelema back on ɲiŋ President Adama Barrow la, komeŋ i ye mennu ye turn on, komeŋ mennu ye kotiliŋ a la nuŋ, niŋ i ye a jiibee waatoo meŋ na karte fayoo ɲiŋ be keriŋ 2016 saŋo kono. Bari saayiŋ teŋ i lafita puru ka muŋ ke, itolu lafita ke la i taa le ti komeŋ wo le mu Barrow ɲiŋ ti. Ko a ye meŋ yitandi statemento ɲiŋ kono, Karamo Njai be meŋ explain kaŋ ko a be wo moolu le la, wo moolu mennu ye kodi a la nuŋ 2016 saŋo kono. Darboe be wolu le la, wolu mennu lafita saayiŋ itolu le ye naati ne sisoo faa Darboe la, Barrow la puru ka a taa ka a ke i taa ti, a be wo le bambandi kaŋ. Ka continue, i ko patiyo ɲiŋ ye ɲiŋ fo ko a ko i la ɲaatonkoo would not, wo te daakiyo taa la ka a fayi Saraxule siyo ɲiŋ kaŋ. A ko when its Upper River komeŋ kabiriŋ Upper River regiono ɲiŋ, i la chairmano mu Famara Jabi ti, meŋ moo le mu, moo buuɲaariŋ baa niŋ i ye a jiibee Sarakuloolu kono, within the Saraxule community, a ye meŋ dante, wo faŋo daliiloo faŋo be a tinna le ko Darboe te taa la ka daakiyo fayi Sarakuloolu kaŋ. Naata naa tenteŋ fanaŋ ko so his statement komeŋ Darboe la statemento was distorted komeŋ i ye a yelemandi ɲaa le meŋ ka a ke, ka naa ka a ke kuu kote ti meŋ out of proportion komeŋ Darboe maŋ kuwo, a maŋ mean ɲaameŋ, wo a maŋ a muta ɲaameŋ, ko to annoyed puru wo leŋ doroŋ ka ɲinnu taa ka i jusoo bondi Sarakuloolu teŋ, Sarakuloolu la kafoo teŋ. Naata naa tenteŋ fanaŋ ko, in fact, tooɲaa kono, niŋ i naata a jiibee, at the time, wo waatoo la, of making the statement, ɲiŋ be statementoo ke kaŋ waatoo meŋ, kumakaŋo bondi la waatoo kono, a ko there were thousands of Sarahulle, Sarahulle jamaa le be beŋo ɲiŋ to, meŋ in the crowd, komeŋ wo jamaa ɲiŋ kono, a ko but they were never upset. Wolu maŋ naa ka jusuboo ɲiŋ kuwo la, a ye meŋ dante. A ko kaatu ko niŋ i ye a jiibee, they had understood, ɲiŋ ye kalamutaroo ke le ko what he meant, komeŋ Daaboo be meŋ fo kaŋ, ɲiŋ ye wo loŋ ne, a maŋ ke komeŋ a be Sarakuloolu le bee fo kaŋ, bari moo dantaŋ mennu be ŋiriŋiri la santeŋ ka a je ko itolu le Barrow kaɲandi, wo itolu le taa mu Barrow ti, a be wo moolu la, komeŋ patiyo ɲiŋ ye meŋ seneyandi, ye meŋ dante kumakaŋo ɲiŋ to. So, ala baraka, a niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama, Radio Spain bankoo kaŋ, sali saatoo kono, m bi naa ɲaato domandiŋ kibaari kotoŋolu fanaŋ la, ŋa continuer domandiŋ domandiŋ, niŋ ŋa meŋ kafu ɲoo ma, ŋa wolu fanaŋ karaŋ ali ye santeŋ a te mee la. So, ala baraka.